Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Amen. E toi whatalo whatu sa mole atu no pele ni vaenga o le fiafi leo o 5 minuti te le tula spulu. Ia o le whataita inga leo le tato por kalame ia wa fo ile a matalia i o tiutu mawhaivo ni tausanga. Ia whaafitai le tua leo maua fo ile nei lao lao ma nei misele. Ia tato te toi whtapa ia i lungo peonga lungalu ea i le suafa mamalo le tato tupu sinsili. E toi whatalofa tuai ma whatolima tuai le tautua ma le unanga Global Kingdom TV. Ia i le pa ia maulunga si o tātou atunu pele o Samoa i tūli manu e fia nei ke lope. Ia o lo e maua mai ai le tautua ma le unanga i lea taimi ma lea taimi. I le aso ma le aso. E whatalofa atu le nei tū lao le fiafi i le suafa lo loto o lau tele maualunga matangu fia o le tātou li o Yesu Keriso, a o se avanoa foi e whaamanuia tele atuai le kirisimasi ma le tausanga foi. Ia, e hui lava lea ua loa ia taimi wa omi foi tātou tele toi wheloa i ono nisi foi o fuafuanga ia e maisi foi vaise o ngāo tātou vala ia ono tiute ma whaiva o so se vala awina o lo tau ngā luluai mo mātou ngā luluai ai whaafitai le tua leo tātou au lia mai le nea fiafi i lo nā lofa ma lo nā angalilei. Ia o tātou maua ele nea fiafi mātango fia, ia o le tau whaataita inga tu lava o tātou masini, ia e maise o le tātou sound, ia por kako live stream foi, ai ai foi se mea fia whaaleia, i lau silsila ma lau whaafonga foi le nea fiafi, ia o le aunga nā ma le whaamoimoe o le tātou por kalame le pou, ia ele ngata tātou te whaatulima mo tātou whaatalofa, ia mo whawheloa ia tu fo i le pa ia mo lunga o le ainga pele o le tua. Ia lea ua tātou sāva lia le aso lona sifurma le lua o le tau sanga luafe lua sifurma le ono. Ia ile manatu maua o lo o maua lunga le wha malo lunga le tua. Ia e maise o le soifua malo loina i tamam tina matua whape foi. Ia o whalupenga, se oi o le tala le lei. O lo o whape nao na whaafaili le malu i so o se afio anga, ma so o se nua, ma so o se lalfanga a wale tua malona fina ngalo, tā lofa,
ta lofa lava e whaafelo ia tfo i wōma pa anga tātou tautua malaunanga i tūli manu e fio nei lalangi o lo e whaafonga mai ai ia vi ia le tua le ne fiafi natu lava sa maua se whainga malolonga manuia maua se whainga malolonga fia ma leoli i le alofa ma le anga le mai o le tua o le fiafi ia o le e whataitai atu ia tātou msini wa leva wa loa aso waise unga ia e le toi whataitai ia tātou msini ia e maisi fo i o tātou ofisa whasalau ia lewa maua le fiafi tātou te e vai mo tātou fe moli mawa i le alofa ma le anga leo le tua i lona wha maoni ia o se afiafi fo i e moli atoia lo whaanga ia ma wha manuianga i le tino keriso fea lava o lo e mai moa mai whaafonga mai ai i lo mota ma lo lawa ia po o tonu fo i o whale whainga luenga le vaenga o le afiafi ia e toi ofo alofa atu ma whata alofa atu lau tautua ma le unanga whaipea mo oe ia i le nei vaenga le fiafi e natu maulunga le ua pale mai nisi o tātou ainga i le au whainga luenga tofi a le tua e moli atu le wha malo ma le wha aftaitele ia i lo tautua ma lo tau ngā lulue ma le puno no wai le valawina ia le au tātou sa valia le nei tau sanga luafe lo su ma le ono aia nisi o i kalesia ia o lo o wha ngasolo a lātou konferenisi ia maisi o maftanga ia wale a mataina fo i o polo kalame whaia i kalesia nei tausanga. Ia le tua, ai manatu, ia o le a moli atu le pese lea, ia lo whaanga ma whaamanianga le tautua ma ranga le tātou Global Kingdom TV, ia o tātou fo i mai fo i lea wha au tātou i waivanga le leipo, ia o tau wha taitainga tunga o tātou msini. Awane ngalo ia te oe, o oe o le tangata manuia, o lewa e sapaitali whaamanianga le tua, ia tātou taliu mai, ia o na watu leo se whata alofa i tātou ainga, leo wa ngai mai lunga o tātou por kalame, mai upo nei pese, ia o le pese lea te mai tai o fofiva, moli mau, lea lofa o le tua. 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑𝚝
Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. I ele tua nei vaenga le fiafi matango fiel nei fatunga ia malta maitai na ia fuafiva ia malta tau fatunga na ole moli mau. Esel fa mauni ole tua nei fiafi. Ole matango fiel na ole tua maise olona mata isau. O ana ngā luenga mamana, o ana ngā luenga fofoa na ia tā pēna mo oe malo ainga, e mana o mia lo tātou moli mau ai, e mana o mia lo tātou tau atu, a wao le tuana, lewa e manui ai lo ainga, manui ai lo sio manga, ma o atu ai le tala le lei tulu inga o le neila lo langi. A tātou te lese e tula lese a tātou whatunga ia e mua lava o whaafelo ia tulu tātou ainga leo wa pale mai lunga o le tātou au nanga liva ainga o le fiafi whatalo whatuai i le sunga le whaafengainga lui lua mafuta mai me le pone ia ma lole soifua manuia le sunga le whaafengainga whaaftai fo il mafuta mai le liva ainga o le fiafi mnatu o lo manuia le sunga me le whatua a lofa te le atu mo le sunga. Sister Gemma ti liu whakatail mafuta mai manukau ia tal tonu lo le leil tau I manukau ma lo fo ile awai mai le fiafi whakatail fo ile langolango ia mese o le fisoasoni no le tātou tautua mna unanga I lea taimi ma lea taimi a wale whaasoin o le upo le tua e whatalo whatfoi teinan mo li o le ava anatongia mafuta mai Amerika Samoa ma lo le soifua manuia ia tal tonu lo solo lo leima ia le file mo le tu tonu lo li ia le no au le lei ma le no e la talata I le ola e fa va ia vi le li fa filo ia tu le usa ona sina le saito mal tato nanga mai Australia fa tai fo le mafuta mai ia fa manuia tele le tu le neva engo le fiafi fa filo ia tu I le uso au ia junior sitia ma le ainga mafuta mai fo'i ia ma lo le soifua manuia tal tonu lo manuia tina le ainga ma lo le wha malolosi le tua malona fina ngalo. Ia whawhelo ia tufo'i le whaltua ianu wao ai o mata spaia mafuta mai le laumua I Wellingtone whaaftai tele le mafuta mai. Ia o leisi le ia tātou lisi whawhelo ia tufo'i singi Australia pe fe sao ia le sunga le whawhengainga ia laki ia tia le wauna le tua ma lo le soifua manuia tai fo'i le mafuta mai ia vi ia lava le lifa tai fo'i mo le feedback ia le mau atu nice and clear ia whaftai tele ia o le whamoimoe na leipo ia se I toe tau whatai ta ia tua tātou msini ia mesi fo'i le tātou live ia wale kick off le tātou tautua mna udanga le masina fou ia o tua ia wale leimea uma whawhela ia tuho le usa au na ia Jimmy Brown Williamu ia mafuta mai fo I Samoa ma lole soifua manuia I le tautua mla udanga le tātou whamalasi au mal whaasoa whalenganga ia iai leanga le leo le tua ia te oe le usa au na ia manisi o le tātou ainga na I le maua tu le vaai ia iai leanga le leo le tua I lo mafuta mai le nei pou
mo moli atu le whaamalo, moli atu le whaamalosi, moli atu fo i le whaatai, i lo tau ngā lulue ai le finangalo le tua, wā le tala ino le finangalo le tua, i lana upu fola fola, ia mai se fo i peo le whaatunga na tātou whaalongo ia i moli mau. Le eise isi me sili na i lo o le moli mau, o lo o iaia te oia wā o tātou uma, no tātou ui mai uma i leolanga, ia mai se ia o leolanga tuai sa o tātou sāwa wali mai ai aia, whai mai le upua le tua, o i tātou o le whānau whilwhilia, o i tātou ua tōwhia e le tua na mua, o le ua whaamanuia mai ai, le tua i mea uma lava e manuia i la le nganga, i mea uma o i le langi, ona o Yesu Keriso. Ameni. I ia le li, ona o le tangata o Keriso wa e whilwhilia, e whai mali i mawhaola i lau soifuanga, whaapeo na ia whilwhilia i tātou, ona o ia, a o le i whaavaina le nei lalulangi. Ameni. Ina ia pa ia i tātou, ma ia le matau le ngaina i tātou, i ona luma i le alofa. Ameni. Wai le matango fia o le whātunga sa tātou whalongolongo e fo le nea fiafi al tamaitai fo fiwa, ia whaafitai fo i mea alofa mtālenge mo moli mai ia te i tātou, whaamanuianga le tua e ala ilana upu e maise o le fina ngalo tu tasi o le tua mo i tātou, ina ia tātou whaamalo losi le tala inga, tātou whaamalo losi le misiona, ina ia tātou whaau pea le tiute ma le matafa ioi ua uma o na whaatulanga i ke riso mo i tātou le ana sau a ke riso, ina o ai lungo le sātauru, ona o le fina ngalo lona tama. Ia le li, mai la le tātou whaatunga le la tātou anga ia toi le fiafi ia mai le everlasting praise, ma le tātou whaatunga na o le tala inga ia a mai a ia on tātou whaawau fo ilea ia a wal tātou maftanga nepo.
Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ese le matango fio nei whātunga e toi whaamnatu mai a te tātou le alofa ma le anga le leio le tua. A wai le whaingo fie le tātou tala inga, e le whaingo fie le tātou moli mau, e le whaingo fie le whina ngalo le tua o lo tātou ngalo lue ai. Aia, o lo tātou pese whaaftai nei pō, tātou te whaaftai ai le tua, a waua whaingo fie le ngā luenga, whaingo fie le wala aunga, whaingo fie mea umai le tua, ono lo tātou whaalango lango atu ia te ia. Sila fia le tua me uma, sila fia le tua o tātou loto, sila fia le tua lo tātou polu nau nau, sila fia le tua lo tātou ngā lala wā nganga mo le li I malona fina ngalo. Po le ala le matui ma le ono le savalinga o lo tātou folawai, ai tātou te langona la vale mawhana whana o le alofa o le tua. Ameni. Pei ona whaasoa tu foi lea whiawhi tātou ainga. O le manuia nā leo tātou maua. O le manuia ua ia wha manuia mai e ia te tātou I mea lava e manuia I la lea nganga. E manuia I tātou I le lumanai I mea o le langi. Ai le ngata fo I lea o tātou iai le nei lalo langi le tu mau o lo tātou iai. Le anga o tātou o tangata whiliwhilia. O tātou o tangata na tōwhia ina e le tua na mua e le whaawai ina le rolangi. O le sini ma le wha moi moi. Ina ia pa ia I tātou, ma ia le matau leanga ina I tātou I luma o le tua I lona alofa. I ia leli. Le alofa leo le tua wa avea I tātou ma tama whai. Le alofa leo le tua wa avea I tātou ma whānaua le tua. O le alofa leo le tua, na ia le manatua I lona alo pele, na ia le manatua I lona atali. Aia, ai na ia au mai e osi le taulanga, masaungia le whaolatanga, le olatanga mole lalolangi, le anga o tātou na tō fia na mua e le I whaavaina le lalolangi. Ameni. Le lawa avea I tātou matama whai. Amene. Le wa avea I tātou matali. Le wa avea I tātou ma whānaua le tua. Le wa avea I tātou ma awewhe au o le tala le lei. Amene. Ni ia le tua. So e te taulan tātou mauti noa ma le loto te tele. Awa tātou te whewhe e moli mau. Awa tātou te no fuai o loo wa tele le saito e toi titi le au whainga luenga. A ia e mauti noa lou wha moe moe ma lo mafuanga na au mai e tātou I lungo nei whongai le ele. Ina ia avea o e whai ma wha manuianga I lo a inga. Ina ia avea o e ma wha o la tanga I totonu o le mea naita iai. Ameni. I ia le tua. Le anga leua umana au mai a te I tātou lea. Le pule male mana. E leo le pule la e ke pule e lo a inga fo I lele I le male sawa pe upo tuspa ia a pule male sawa e mapu ti ngā le no. Ameni. A o le pule male mana wa o mai e le tua ia te I tātou. Tātou tea. Tātou te pule a I o tātou a inga I le mana o le ngā pa ia ina ia wha lea o ngā ina mata lepe ina ngā luenga a le pou liuli. Vi ia le li. Vi ia le tua o le te le ia la o le whaalo alo mai o le tua ia te I tātou. Ia te oema. Wa avea I tātou matama whai. Wa avea I tātou matangata whiliwhilia o le au tau malosi. Ma toi manatu mai ia te I tātou le ina tō fia I tātou e le tua ana mua ai le I whaavaina le lalolangi. Amene. Aleluia. Mei le tala tuspa e tusa ma le pule tu noa alona fina ngalo. Amene. Ai fia o ia Iova e whaia Iova mea umai mana o iailo loto. Amene. Au le sini ma le wha moe moe. Pe alo e whai tau tatou tusi lea fia. Ina ia vi ia ai le atua sili sili.
o le uanga le leifua mai a te oi. O le uanga le leifua mai a te i tātou. A wai le eisa tātou wa mio tonu. E le eisa tātou wa mio wa tonu. Ameni. A o le uanga le leifua mai a te i tātou. Ameni. Ona o le wa lo fangia ia. Lewa tātou maua i le tongi ola i lona toto. Ameni. Leha le tongi ola o le whaamanga loino tātou wangsala. E tusa male o loa whaulai o lona lofa tū noa. Ameni. Lele mana ia o le fesoso ni mai fo i o le tua ia te i tātou le nefiafi. Lewa e manuia o whaamanuianga sautua fafafa o le tua i lunga ia te oi malu ainga e le mawhai e satani o na toi loke le mea na. Ameni. A whai wata pungi e le tua e le mawhai e se tangata o na toi tatala. A whai wata tala e le tua whai totoa le mo oi malu ainga le tausanga le nei e le mawhai e se tangata o na toi tapuni. Ameni. Whai mea ale tala tuspa ia a wawa ia whaafau pu e te le mai a te i tātou. I le poto uma ma le whaauta uta. Le kei lau tātou whaapea ai ongi manguia fo ia i le tino. Ai le ai. O le manuia le whai mele tala tuspa ia ua ia whaafau pu e te le mai a te i tātou. O le poto i mama. O le poto whaale langi. O le poto whaale atua. A toa ma le whaauta uta. E ke kango le le iai e whai le le au whaai unga o au filifilinga. Ai maise o oi wa au mai ai e le atua le pule ma le manea. Tātou te soli ai ngata ma akarava. Ameni. Vi ia le li. Ia e olo o anga i me pēsi o tātou ai ngoi nisi wale maua atu le ai. Whawhira i atu le sunga le whawhengai ngai atu i whasina. Ia ma lole soifua manuia ma futa mai fo le nea fiafi sini Australia. La tātou se atu tātou whātunga lea. Mai tātou whātunga lea. Whaaftai le tua o se whātunga tuai ia a o se te unga fōua umantoi tā pena fo e leuso ia faith. Ia tātou whaalongolongo le newhiawhi. Ia te i tātou se loto whaaftai. Ia te i tātou se loto whaamanu atu i le tua. Leo o tātou au lia mai, leo lua i masino le tau sanga lua afe lua sifun le ono. Whaaftai le tua i lona alofa. Ia mai al tātou whātunga lea ia on tātou taliu mai fo i lea. Ia wal tātou whaasoa le newhiawhi. Be blessed.
Hallelujah, fafetai. Ia pepese. Hallelujah, fafetai. Ia pepese. Hallelujah, fafetai. Ia pepese. Hallelujah, fafetai. Hallelujah, fafetai. Hallelujah. Praise the Lord. Ia le whātunga nā mai le li ia Faith Walesi ia ma tātou whātunga nā whaatai le tua moni ma whamaoni. E ta tau ona ia te i tātou se loto whaatai atu i le tua. Ona o lona alofa ma lona whamaoni ia te i tātou. Amen. E peon tātou whaasol nefiaf. O ia lava leo o tātou maua i le tofi. O le whaamanuianga, o lo whaasino manga, o mea uma lava lewa, o manuia uma wa e sapa Italia i le neiso i fuanga lo tātou iai. O le atua le mafua anga o mea uma. Whawhero i atu i seo tina, ia vasati mafuta mai fo nea fiafi whaftai whaamalolonga le atua ia te oe, ia e maisi o le mana o lona au whaamalolo, ia mwhai fo tātou toi mafuta le nea fiafi whawhero i atu i le fionga le apostolo, ia Ioanesone Johnson Ropati whaftai tele le mafuta mai, ia whawhirai atua i le toina, ia soalo whaftai tele le mafuta mai fo i le nepo, ia le uso au auna ia New Chapter whaftai le mafuta mai. Hallelujah. Amen. Ia malo whaftai. O le whaftai atu a J. Brown, malo le soifua manuia. O ia le nā, e le ia seisi, o le atua, o le ainga atua, o le atua le tamā, le atua le alo, le atua le anganga pa ia, o lo whaima mo li mau lo tātou ngā lulue, mo lo tātou puno nou e whina ngano le atua. Whe mai o ia lava leo o tātou maua i le tofi. Amene. O i tātou na tō fia na mua e le tusa. E tusa ma le whina ngano lewo matuanga lue i mea lava. Mai vaile i le wha maoni o le anganga pa ia na fola i na mai e ke riso mo i tātou. Ameni. O ia le nā na te talatalaina le oi. Le oi e le mawhai o na talatalaina. Mea e le mawhai o na tātou wole atoi ma le tusa o lo sila fia e le tua lo loto ma lo fina ngalo. Beia o se ato e taatia i malai le sila mai o le anganga pa ia i o tātou loto. Ameni. Whai meila i o tala le tusa pa ia. Ina ia vi ia le atua, ina ia avea i tātou mala e vi ia ai lona mamalu. Ameni, o tangata wa filfilia, o tangata na tō fia na mua e le atua. Ina ia avea i tātou mala e vi ia ai lona mamalu. Ameni, awane ngalo ia te oe ke visiano, o lo i lunga ia te i tātou lea, le pupula Jehova. O lo malu i lunga ia te oe le pupula o Jehova. Whe me altala le tua ia Isaia, tula ia i nā malamalama ia, a wā e le pupula Jehova i o tō lunga. E whaamalamalama i mea ua pōngisa, e whaamalamalama i mea ua ufitia i le pōliuli. Ameni, a o tangata o e na mwai whaamoe ia ke riso Yesu. Ameni. Vi ia le ali. O le wha moe le nā, o le whina ngano le tu, o lo tātou ngā lulue ai. O lo alanga ina pea, o lo moli mau ina pea, o lo whaia tala inga mga luenga wha evangelia ina o le lalolangi le nei, ina ia a vea i tātou maala e vi ia ai lona mamalu. Amene. E te savali lai lo nuu, o lo iai le mamalu, ma le pupula o le atua i lunga ia te oi. Amene. O lo iai le favor o le atua i lunga ia te oi. Le anga o tātou o loa.
o lo wha moe moe ia ke riso Yesu. Amene, ina ia tātou wha lolongo i le upu, monia le li. Me leo tala tuspa ia, o le tala le leilea, o lo o tau wola tanga, ma lo o tau wha o la tanga, e a mata mai lava i to tonu o tātou ainga, tonu o tātou nuu, to tonu o le mālo, to tonu o le atu nuu, se ia o atu i tulu inga o le neila lo langi. Ameni. Ai mafua mai fea, ina ua tātou whaatua tua, ia te ia lua, ina ua wha mau whailonga ina i tātou e lea nganga pa ia, o le na fola fola ina mai. Ameni. O le wha maoni la le nao le tua i lo tātou tofi. Se ia i ui tātou ina whaola ina. Awalani ngano ia te oi. O oi o le tangata manuia. Amene. O oi o le tangata whaatua tua. Ua umona wha mau whailonga ina i tātou e lea nganga pa ia. Amene. Ina ia matua i o tātou whaalolongo i le upu moni o le atua. I le tala le lei o lo tātou whaolatanga. Mo tātou whaatua tua atu ia te ia. Leanga o leua, wa umona wha mau whailonga ina i tātou e le nganga pa ia. O le na fola fola ina mai. Amene, o le wha maoni o ia o lo tātou tofi, ana le ile nganga pa ia, wa levanga ka whili sau ngoa sa tani o tātou tofi. Ana le ile nganga pa ia, e le hiu i tātou ia, le wha o laina o tātou nganga. Aleluia. A ole ngā luenga lilo nā le ngang pa ia. O lo wha manatu ia te oi. Ali i whai whi au. Mike, a one ngalo ia te oi wa umona wha tau wina oi. Wa umona wha tau wina oi le tau. Lea le tau. Le toto Yesu ke riso. Mo tātou maua i le tong yola le wha mangalo ino o tātou ang sala. Ina ia a vea i tātou maala e vi ia ai lona mamalu. Ameni. Ia le tua, ia mālo, whaatai o le tātou au nangal na ne fiafi ia whai fo i o iaini wha le tonu o le wha moi moi nei po ia o le toi whaatai ta inga tunga o le tātou masini, ia o le tātou potu whaasalau, ia ma tātou tāpena pena sao niuni, ia a wā le tātou fo launga o le tau sanga, ina ia matua i ai le whaau unga le tua, ma le mamalu o le tua, ia il tātou tala inga nei tau sanga, mara ia tātou os tātou whātunga, ia wāl tātou a ngai mai o si o tātou ainga. Whai mai le whātunga lea, e maua ia Yesu, o le whātunga lea o lo tāpeneina, te mai tai a witness tu tanga le vau, le ase mea o lo whaasavalia o le mtanga o le nei tau sanga, e te maua le tali ia Yesu, tātou taliu mai, ia wāl whaoina o le tātou o nanga le nei po. Fana fana, etali mayo mafatia, sauno ya Yesu, emawa ile filemu, olofa Yesu.
mapeo elana Yesu malona alofa Na maliu mai au mai leola Ona alofa Alofa Yesu Alofa Yesu Alofa Yesu E maua ile filemu Ona alofa Alofa Yesu Alofa Yesu Alofa Yesu E maua ile filemu Hallelujah. Ia o tātou whātunga nā mai le te maita i witness tu tanga le wau. Ia e toi momoli a toi le nganga whaatai tele. Ia e tusa mai tātou whātunga nā ia e maua mea ia Yesu. Hallelujah. Ole manaia ia o nei toi whaamanatu ia mo i tātou. Ina ia toi whaapupulaina mata o tātou o nganga. Ina ia toi whaapupulaina o tātou loto i le tua le anga o loo ngā lue le tua o le neila lo langi e whaapongi sa ina manatu o le au ke wisiano mea le leiwa tā pena e le tua mo i tātou a o loo sau walea le amio le anga o loo sau wale whaitonga fiti o loo sau walea le mai leia le ti apolo e wha leanga i tātou mo tātou ainga e maise o le polo kalame le atua le ufata oto mo oe i le tausanga i lua afe lua sifun ma le ono. O le fe au tau moli moli na nei po o manuia o le atua. The blessings of God. Ina ia wha mauti noa ia te i tātou me mua o tātou o tangata wa filifilia e le atua. A whai wa filifilia o e le atua o oe o tangata manuia. A mene o oe o tangata whaatua, o oe o tangata wa tuutoina lo wola mo le li. A whai wa filifilia i tātou e le atua lono winga, e iai le wha moe o tātou i lunga o whunga ele nei. Ia vi ia le li. O le tātou savalvali atu le nea fiafi, ina ia mawhai o na toi wha pupula ia te i tātou. Po le ale matui, o le ale whaingata, o le ale onga, o le ase se mea ua matua i maloa le teimi nei tu laule ngana ono o popo ngā mawhawhi tauli o tātou savalinga. E maua mea ia Yesu ke wiso. Amene, o le tali, o le fofo o whawhi tauli, o le awala tātou te saili ai, e maua mea ia Yesu ke wiso. Amene. O nisi foi o taimi, aua le atu vale o tātou loto, aua le whaate ia i tātou i me o mai. A ia tātou peila o upo le apostolo na ia tala noa toi le kalesia. E feso, ua ou whaalolongo i lo o tau whaatua i le li o Yesu ke wiso. Ma lo o tau wanu lofa i le aupa ia o malava. O le mea leo te le mapu ai whaftai ono o tau. Lewa, tauta ua o tau iap tatalo. Ina ia foa i ato e le atua i ate o tau. Le poto ma le whaalinga ina ia o tau i loa le le na filfilia o tau. Ina ia whaapupulaina mata o tau loto. Ina ia o tau i loa le unga po le winga o le wha moe wa i lona fina ngalo po le wala aunga le tua i lunga o lo soifuanga. Ameni. Leanga o lewa, o tofu sia i tātou i mea le lei mai le tua. O tofu sia i tātou
i whaamanuianga mai le tua. Amene, ni ia le tua, ina ia fōa i atu e le tua i ate o tau lea, le nganga e ona le poto ma le whaalinga, ina ia o tau i loa le lei o ia. Amene, ni ia le tua, o le whaamoe moe le nā le fiafi, ina ia awani ave sea i lo tātou mafau, awani ave sea i o tātou loto. Amene, vi ia le tua, ina ia fōa i mai e le tua ia te i tātou. O le tamao lo tātou a li o Yesu Keriso. Amene, o le ou le mamalu, o le ou le matango fie, o le ou le vi inga, ina ia fōa i mai e ia te i tātou. Le nganga o le poto ma le whaalinga. Ina ia o tātou i loa le lei ai, le na wala awina i tātou, aua le o mai lo whaafita au, li le anga le whaife au na whitwhilia, le anga le au na le atua na whai mai a tia. Amene, ia tātou i loa le lei, le na wala awina i tātou, ina ia whaapupulaina mata o tātou loto, ina ia tātou i loa le wingo le whaamoe moe wa i lona wala au mai. Amene, e ile teime asiasi mai ai le atua, e ile teime a ngai atua i le atua ia te oe malau ainga, ina ia whaailoa atu ia te oe, lea la whai mele tala ta maa loa i le kalesia i Efeso. Efeso ia matua i whaalolongo o tau. O lewa o wiloa lo tau walo lofa i le au paia, wa o taua o tau ia o tau tatalo. Amene, a o lau tatalo, ina ia fōa i atu e le atua ia te o tau, le nganga o le poto ma le whaalinga, ina ia o tau i loa le lei o ia, ia whaapupulaina mata o tau loto, ina ia o tau i loa le lei le winga o le whaamoe moe wailona wala au mai, ma le vaenga muli muli, ma le winga o le whaula i ngā mea le lei, o i lona tofinga wa sili, ma ua tō pito, mole au pa ia. Wai waile ia i le wala aua le tua i lunga ia te oi. Amene, le soifuanga o ke riso lo i lunga ia te i tātou. Lewa, wa whaapupula i nā tuai, mea pongisa, le malama o ke riso. Amene. O le tātou whātunga lea, o le tātou whai o le nefia. Ia o na momoli atu lea o lo whaanga, ia o le tātou tautua mlo nanga leipo, ia leo lo o wawai atu, ia i leila wase feedback o tau wha le tonu, le tātou sound po le live, ia o le wha moe moe le na, ia ina ia tāpena, ina ia sauni, leanga e ia mea wha salavei, a leanga o le tātou taua i le wha le tino o le tātou taua, o le tātou taua i wha le nganga, awani avea le fe pulafi mai o mea ma le mautu, le iai o no fuanga, ma mea o le atatou le tāpena pena ai, o le atatou le sauni uni ai, o le wha moe moe o neipo, iango savalivali mai nga ia siaki a tātou masini, whai le taua wha le anganga, tu ina atu i luma o le atua le tātou au nanga le tau sanga, ina ia lofa mai le atua ia te tātou. O le whatunga lea, o le whatunga lea mai le tātou e kalesia AOG, Assemblies of God i lau lii, ia pupula o tātou mata whalenganga, ia toi taliu mai, ia walta punia lo ia o le tātou pol kalame le fiafi, whamanuia le tua ia te oi. To
tātou whātunga le nā, ma le tātou au whaipese a le AOG, Assemblies of God i laulii, ia whaapupulaina mata o tātou nganga, ia moli atu mo o ili nea fiafi, ia whaanofi le mua i fo i tiutu mwhaiwa le nei aso, ia maisi o lo tāpina ina i whainga malolonga, ia le whaatotolia fo i tō whanga, i le nei a fiafi, a ole mana onga tō pito le nā o le apostolo i le kalesia, malana tatalo, e feso o loo ua o tau iau tatalo, o loo loto ina ia fōa i atu e le atua i ate outou. Amene, lea nganga e ona le poto ma le whaalinga, ina ia outou i loa le lei o ia, ma le wha moe, ia wha populaina mata o outou loto. Awe mana i o le whaatunga le nei po. Ia whaapulaina mata o tātou loto, ia whaapulaina lo tātou whaalongo whaaleanganga, tātou te i loai, lea ngai mai o lea nganga o le nei lalolangi. Mai lei matonga fiti al ti apolo, ina ia tātou i loa le winga o le wha moe wa ilona vala au maia te i tātou, ma le winga o le faula inga mea le lei o ilana to whinga wa sili mo le au pa ia. Po le ala le luka o le fōlaunga, le ale matui o mea tangata e whai ia te oi. Ameni. Le anga o le wala aua le tua ia te oi. E sili. O le tō whinga le tua ia te oi. E sili mea uma. Ameni. E matua sili ese lava le wala aua le tua ia te oi. Po le ale tele o mea tangata e whai ia te oi. E leo ina maufi tia i tātou lea. E le mea leanga tatalo i polo le kalesia ina ia fua ia toi lea toi ia te ila tau lea nganga o le poto male whaalinga. Ameni. O le sili ese lana o le tofinga leo au mai lea toi ia te i tātou. Na ia tātou i loa le leile winga o le sili ese o lona mana wa ia te i tātou. Ai maua lai tangata whametala tuspa ia. E maua i latou uma o e whaatua i ate ia. Ameni. E tusa male ngā luenga a lona lava mana teli. Na ia matuanga lue mai ai a ke riso. Na ia toi whaatuina ai ke riso mai le tunga mau. Ameni. Na ia whaatuina mai ai ke riso na ie woti. Ma ia whaanofo i ate ia i lona i tūtau matau. Waiwa aile ia le matau tia o le atua malana poloka lame. Ameni. Mi ia le ali. Sau wake riso mai le langi. Alu i lalo le manava le ele ina ia au mai lea. Ina ia toi au mai lo tātou tofi. Ameni. Mi ia le ali. Ina ua pau le ulua i tangata ma ua ofi mai le anga sala i le lalo langi. Ameni. Wa ave sea le mamalu o le tua na wha ofuina li tangata, wa ave sea le manuia na wha apaleina li tangata, wa ave sea lava wha manuianga ma benefiti na tuina le tua li tangata. Ai ngā sau wa le tua mai le langi, alu le manava o le ele. Ameni. Vi ia leli, ina ia toi wha afoi mai lea, le manuia ia te i tātou. Ameni. Ave leli wha maoni o le tua, na ia toia, na ia toi whaatuina mai lona talii, na ie woti, ma ia whaanofo ia te ia i lona i tūtau matau i le langi. Ameni, e le toi tū mai Iesu maua ia i langi. Uma al misiona toi fo i Iesu i le langi. Le alefe mea, ma whaanofo ia te ia i lona i tūtau matau i le langi. Whai mai e sili ia li i malava, e sili mea malawa le langi o whai pule o le au malolosi o a nganga leanga mai ngoa lo tā ua. Amen. E le ngata i le olanga nei. Ai o fo i le atali. Nga vai le wha maon. It is a promise. A whai lewa ia te oi le tō whinga le atua ma le wala aua le tua ia te oi. E le aise mea leanga e toi taita iane ia te oi. Ameni. Le whai mele tala tuspa ia ua ia. Wa ia tuu fo i mea lava i lalo o ona vai. Ameni. Matui nātu o ia e whai maulu o mea lava mo le kalesia oi. O Iesu ke riso.
Amene, o lona tino o le tumu o le na te matua wha tumu ina I mea umalava. Le ise me toi ngao ili tangata e wha tua I lona maliu. Le ise me toi mativa ili tangata e wha tua I lona tanu mia, ma lona toi soifua manu malo mai. Ile sa tauro ma le tuunga mau. Amene. Ewa leile manuia le o tātou sapa Italia, le wha manu ianga le o tātou maua. Ona o le wha maoni o le atua ia te I tātou. Amene I whai o tuailo ma tātou por kalame nethiaf ina ia tātou mauti noa mai lolele. Ua lata mai leli. Ua whaito toa lona toia fio mai. Ia tātou salamo. Amene. Salamo sui le ala e ui ai. Salamo usitai le finangalo le tua. Salamo whaia mea umolo o. Fesoa soani mai le ngang pa ia e lana taita inga ia te tātou. Ia vea nei taimi e moli a toil whaaftai tele le aingo le whaatua tua lo mafuta mai lava le nea fiafi. Jema ana tongia e mese o tātou a inga mai mo mai nungo penga te whailangi. Le mau atu lo swafa ia lo fangia le tua ia le nei vai aso ia e mai se foi o le whenga iai tute mawhaiwa lewa a matali o le nei tausanga ia tātou toi whilo istaimi wha manuia tele le tua le nea fiafi wha aftai mo le feedback wha aftai foi mo le share wha asoa mai o fina ngalo wale upo le tua ia o le tatalu ia wha manuia tele le tua si o tātou atono pele o Samoa maua e tātou uma se malolonga le lei ia wātiu te mawhaiva lea soa tae au a pēr leo se whamtalanga ta mā anga le lei lo ainga la mātou sa aunga e malolo le nei pō le ali e tui nā atua mātou a nganga ia te oi ia iai le anga le lei o le tua ia whatai leo mas whamtalanga to God be the glory forever and ever amen and amen. God bless. Shalom. Shalom. Gospel reggae, you know what it is. Come on, 9, let's go. Uwalata my lapa, le atali I ole tangata, sauni mata pena pena lo olanga. Fatasia tu ile ali olo umalo si anga. Come on, sing with me. Uwalata my lapa, le atali I ole tangata, sauni mata pena pena lo olanga. Fatasia tu ile ali olo umalo si anga. Lene yolanga no le fai manatu, le ese ola tu inatu, tawatu le fa ola tanga ai fa ama. Usoete atane taya una oloi mata. Si se fa tell 'em boy, bese boy. O Yesu ole pulu